Este jarabe natural proporciona un remedio refrescante para aliviar la tos y brindar apoyo respiratorio. Jarabe de manzanilla para la tos. Para preparar un jarabe calmante de manzanilla para la tos, remoje las flores de manzanilla en agua hirviendo durante unos 10 minutos. Una vez infusionado, cuele el té y mézclelo con miel para obtener un sabor adicional y beneficios para la salud. La manzanilla es conocida por sus propiedades calmantes, lo que la convierte en una excelente opción para aliviar la tos y promover la relajación. Este suave jarabe ofrece comodidad y alivio cuando se necesita. Uso